Bơni kơ abih bang ƀing ta. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Kơnung tal rơbăn blan 11 rĭm thŭn, khul jơnum mơyang pơpŭ pơkôm sang jơnum prŏng Latêranô. Thŭn anai, djơ̆ hrơi Khua tal 32 amăng thŭn đaŏ. Khul jơnum mơyang djŏp čar kơwa pơpŭ pơkôm sang jơnum prŏng Latêranô. Pơphun mŭt mơak hrơi anai, rơkâo abih bang ƀing ta hmư̆ hrŏm tơlơi mơak klă. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Hrơi Paskha ƀing Yuđayô jĕ laih, Yêsu Khua đĭ nao pơ Yêrusalem. Amăng sang hơtuah, Ñu ƀuh ƀing sĭ rơmô, triu, kơtrâo, tôm ƀing pơplih prăk ding dŏ ƀơi anŭn. Laih kui ngă hrĕ taih, Yêsu Khua pơđuaĭ abih gơñu mơ̆ng sang hơtuah, tôm tum triu hăng tôm rơmô. Ñu rai prăk kăk ƀing pơplih prăk, tơlư̆ grê gơñu, hăng Ñu laĭ kơ ƀing pô sĭ kơtrâo: Mă hĭ bĕ mơ̆ng anai tum anŏ anŭn. Anăm ngă ôh sang Ama Kâo jing sang mơdrô. Ƀing juăt tui hơdơr glaĭ hmâo tơlơi čih laih: Pran jua hur har kơ sang Ih amra mơmah ƀơ̆ng kâo. Anŭn ƀing Yuđayô laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Hơgĕt tơlơi pơƀuh Ih pơrơđah kơ gơmơi Ih dưi ngă tum tơlơi bruă anŭn? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Ruh hĭ bĕ sang hơtuah anai, hăng amăng klâo hrơi Kâo amra pơdơ̆ng glaĭ gơ̆. Ƀing Yuđayô laĭ: 46 thŭn kah arăng mơ̆ dưi pơdơ̆ng sang hơtuah anai, hăng Ih amra pơdơ̆ng glaĭ amăng klâo hrơi hă? Samơ̆ Yêsu Khua, Ñu laĭ boh tơnăn kơ sang hơtuah drơi jan Ñu. Anŭn lơm Ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai, ƀing juăt tui hơdơr glaĭ Ñu laĭ laih tui anŭn hăng ƀing gơñu. Anŭn gơñu đaŏ gưt kơ hră hiăp Adai hăng kơ hiăp tui Yêsu Khua laĭ laih. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, amăng mơak hrơi pơpŭ pơkôm sang jơnum prŏng Latêranô. Ta mŭt hrŏm bơni kơ Khua Adai hăng rơkâo Ñu pơpŭ pơ̆ng hiam kơ abih bang ƀing ta, gum ƀing ta thâo hmư̆ hiăp Ñu hăng ngă tui tum tơlơi Ñu pơtô. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sang jơnum Latêranô yơh sang mơyang prŏng gah pô akŏ ding phun. Thŭn 320, ơi pơtao Kônstantinô man laih sang jơnum mơyang anai. Yua kơ sang anai jing sang jơnum tal sa hăng hmâo tơlơi ư-ang. Tui anŭn yơh, sang jơnum anai khul ană đaŏ Kristô juăt iâu sang phun hăng sang amĭ abih tih sang jơnum mơyang pơkŏn. Hrơi pơpŭ anai, khul jơnum mơyang pơtô pơtăn ƀing ta hơdơr glaĭ bruă mơyang Khua Yang Adai jao brơi kơ pô akŏ ding phun. Pô tŏ tui bruă Yêsu Khua jao brơi kơ Pêtrô, či laĭ, tŏ tui ơi mơyŭn Pêtrô, kiăng kơ pơtum pơƀut abih bang mŭt hrŏm hơbĭt amăng khul ană plơi Khua Yang Adai. Yua anŭn, ƀing ta mŭt sa jua tơma sa pran, pơư pơang kơ Khua Yang Adai hăng bơni kơ Yêsu Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, Mơak hơdơr hrơi pơpŭ sang jơnum mơyang prŏng Latêranô anai. Khul đaŏ Kristô pơtă pơtăn ta lăng glaĭ mơ̆n, djŏp sang jơnum ta dŏ ƀơi lŏn tơnah, kiăng ta pơmĭn bruă Khua Yang Adai jao brơi rĭm čô thâo wai lăng sang jơnum ta pô. Mŭt hrŏm tôm tơlơi mơak anŭn, kâo rơkâo ƀing ta pơmĭn hăng kâo tôm tơlơi anai. Tal sa, bruă Yêsu Khua nao sang mơyang. Amăng tơlơi mơak klă Yôhan čih, hrơi Paskha ƀing Yuđayô jĕ laih, Yêsu Khua đĭ nao pơ Yêrusalem, Ñu mŭt sang hơtuah. Ƀuh arăng ding dŏ ƀơi grê, đa sĭ rơmô, đa pơkro kơtrâo, đa pơplih kơ prăk kăk. Hơtai đĭ phĭ ruă, Ñu kuih ngă rĕ, taih pơđuaĭ abih gơñu mơ̆ng sang jơnum. Ñu laĭ: Mă hĭ bĕ mơ̆ng anai tôm anŏ anŭn, anăm ngă ôh sang Ama Kâo jing sang mơdrô. Ƀing Yuđayô laĭ: Hơgĕt tơlơi pơƀuh Ih pơrơđah kơ gơmơi Ih dưi ngă tôm tơlơi anŭn? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Ruh hĭ bĕ sang hơtuah anai, hăng amăng klâo hrơi Kâo amra pơdơ̆ng glaĭ gơ̆. Ƀing Yuđayô laĭ: 46 thŭn kah arăng mơ̆ dưi pơdơ̆ng sang hơtuah anai, hăng Ih amra pơdơ̆ng glaĭ klâo hrơi hă? Samơ̆ Yêsu kiăng laĭ boh tơnăn kơ sang hơtuah anŭn, jing drơi jan Ñu, lơ̆m Ñu tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Tui tôm tơlơi anŭn, Yêsu pơtô ƀing ta tơlơi anai: Drơi jan ta pô yơh jing sang hơtuah Khua Yang Adai dŏ. Yua kơ tui anŭn yơh, ta khŏm thâo hơdip hiam klă, gơ̆p găn čơkă tŭ Khua Yang Adai dŏ glaĭ hăng hrŏm tôm ƀing ta. Tơlơi tal dua, bruă Khua Adai kiăng ta ngă. Khua Yang Adai laĭ: Kâo ruah hăng pơmơyang laih sang anai, kiăng kơ anăn Kâo dŏ ƀơi anai truh pơ hlŏng lar. Anih mơyang hiam biă mă jing drơi jan ta pô. Tơdah ta hơdip hiam klă, Khua Adai amra dŏ hăng ta nanao. Amăng hră mơit kơ khul đaŏ Kristô Kôrintô, Paulô čih tui anai: Ƀing gih ƀu thâo ôh hă, ƀing gih jing sang hơtuah Khua Yang Adai, hăng Jua Adai dŏ amăng ƀing gih? Hlơi pơrăm sang hơtuah Khua Yang Adai, Khua Yang Adai amra pơrăm pô anŭn mơ̆n. Yua kơ sang hơtuah Khua Yang Adai jing mơyang, hăng sang hơtuah anŭn jing pô ƀing gih pô yơh. Mơ̆ Paulô pơtô kơ anŭn, ta hơdip sim bă. Pơmĭn lĕ tơlơi hơdip ta pô hrơi ta dŏ tơlơi pơñŭ. Khua Yang Adai čơkă ta jing ană Ñu yơh. Mơ̆ng hrơi anŭn, drơi jan ta jing sang Khua Adai kiăng dŏ. Anŭn ta thâo hơdip, ta thâo hmư̆ hăng ngă tui tôm tơlơi Ñu pơtô. Sĭt nik Khua Adai dŏ tôm ta nanao hăng pơpŭ bơng hiam brơi kơ ƀing ta. Tal klâo, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Mơak hrơi pơpŭ pơkôm sang jơnum mơyang prŏng Latêranô. Abih bang ƀing ta mŭt hrŏm pơyơr tơlơi iâu laĭ bơni kơ Khua Yang Adai. Yua Ñu brơi laih kơ ta lu sang jơnum mơyang hiam biă mă. Đah mơ̆ ta hmâo anih gŏp găn kơkuh kơ Ñu rĭm hrơi amăng tơlơi hơdip tui đaŏ. Yua anŭn, rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ bơng hiam brơi kơ ta, hăng tŭ ƀô̆ blai Jua Adai brơi kơ ta. Pioh gum djru ta thâo hơdip hiam klă, ngă drơi jan ta jing anih gŏp găn čơkă Khua Yang Adai rai dŏ rĭm hrơi nanao truh pơ rai thŭn. Amen.